Malɛ ji̱ Kuɔth, ɛn welcome again, ci nɛ yɛ la̱t as large, kä ci nɛ yɛ jiök bia kɛ mal yɛn diaal. Kä ŋi̱i̱c cäŋ in dhiecdiɛn kä quarter in nhiam kɛ 2024. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci Kuäär Kuoth cɛ kɔn nyɔk kɛ mat kɛ ɣöö banɛ cäŋ ɛmɛ banɛ ruacni Kuɔth banɛ kɛ bɛ liŋ kɛɛl. Ɛ walɛ banɛ ruac kɛ mi cɛ lar Help from the Sanctuary. Kiɛ luäkdan bɛ gua̱a̱th kɛmɛ palkä, luäk in jɛ kɔnɛ kɛ wädan gua̱a̱th palkä Kuɔth. Ram in bi lat kɔn walɛ ɛ Pastor ni Gatcut, ɛ jɛn bi kɔn luäk kɛ ɣöö bɛ cop lɔcdan in lesson ɛmɛ. Te kɔn kɛ dämani kɔn te kɔ̱kiɛn bä yɔ dɔ̱ŋ bikɛ kɔn luäk kɛ kuën. Kiɛ dɔ̱ŋ dee raan te mi lar ɛ bä. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä Pastor Gatcut bä welcome kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ ŋi̱eec kɛ cäŋ kä dhieec. Ɛn ni ber kɛɛl yɛn ɛ Yiëë Kuɔth Baba, ci lɔcdä tɛth. Cia bak kɛ mal, kä cia buut kɛ mal, kä cia thiaŋ kɛ mal. Gua̱n kɔn diaal go̱o̱li tin liŋ kɔn ti ti thi̱n. Ɛn lar Kuäär Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö kɛ mɛ cɛ rialikä mɛ, ɛ ɣöö banɛ rɔ liŋ gua̱n ti nanan ti ci kɔn pa̱ny kɔn guic kiɛ guic kɔn thur ni kɔn. Kä liŋ kɔn ruaacni tin lat kɔn kɛ kui̱ Kuɔth. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn diaal, gua̱n diaal ti kɔn thi̱n tɔ. Kanɛ liŋ ci gua̱a̱th thiak. Mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, ɛ kɛn kɔn wä laŋkä ruac kɔn kɛ luäk in bä kä kɛmɛ pal. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ bi nhiamdu kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bakɔ ji̱ bɛ la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ gɔɔy diaal tin ci la̱t kɛ kui̱da. Ci lɔcda tɛth kɛ ŋi̱i̱cni tin cakɔ liŋ kä ni̱n diaal ti ci wä ti cakɔ cop kä ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn. Bikɔ bo̱th rɛy li̱eŋda kɛ ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn ɛmɛ, kɛ cäŋ kä dhieec. Kä bi jak i̱ cup lɔcda kɛ Yiëë thukdu min gɔaa. Bi te kɛɛl kɛ ŋi̱eec diaal tin ci ŋi̱i̱c rɛy ni̱n diaal tɔ. Bikɛ bo̱th kä bikɛ poth. Kä bikɛ ka̱m cär ti gɔw. Kɛ ɣöö bakɔ ti ti lat nhiam nyiemanikɔ kɛnɛ dämanikɔ. Kɛ luaŋ bum kädu. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Mɛ ca lat wanɛ mɛ ɛn ɣöö luäk mi bä kä kɛmɛ pal kɛ. Dɔ̱ŋ dee kɔn guic ce̱tkɛ mi ɛn kɛmɛ pal kɛ ce̱tkɛ luaak Kuɔth dee kɔn guic ɛn ɣöö thilɛ luäk mi dee ben thi̱n. Ɛn luäk tuɔmɛ jɛ kä min ci Kuoth a lat. Ram mi luäk kɔn Kuoth. Kɛn kɛmɛ pal kɛ kual yath piny kɛ ŋu? Min ca lat rɛy ruaacni Kuɔth ca wee ɣöö bi Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö Kuoth mi canɛ moc kɛ tiɛɛp ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn tiɛɛp ɛmɔ ba jɛn gua̱a̱th ɛn bi Kuoth ɛ jek i̱ bi cieŋ thi̱n, but ruac cieŋ kä dee kɛ loc kɔn. Kuanɛ kɛmɛ min thuɔ̱k ka̱n ala ɣöö kɛ loc kɔn. Ɛn loc kɔn mi ci kɔn luäk mi bä kä Kuoth dee jek kɛ kɛ. Ɛŋu dee kɔn a la̱t ɔ a rɛy ɣɔaa mɛ? Dee kɔn la̱t ni mi go̱o̱r Kuoth ɛ kiɛ dee kɔn la̱t ni mi ci Kuoth ɛ go̱o̱r? Thiecdan ɛn cä ka̱m raar ɛn dee kɔn thiec kɛ jɛ wunɛ. Wi̱i̱ nith bä luäk ji̱ ŋäthkä thi̱n ɔ. Ɛ jɛn thiec in dee raan rɔɔdɛ thiec kɛ jɛ kärɔaadɛ. Luäkdan in ci Kuoth rialikä bee kä min ci yath piny ala gua̱a̱th ciɛŋ kädɛ. Ɛn gua̱a̱th cieŋ kä Kuoth in thok ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ja ro̱o̱l nhial. Duŋ go̱o̱r ɛ jɛ bi Muthɛ luaak Kuɔth cuŋ. Cɛ go̱ri ba ca̱a̱t kɛ luaak Kuɔth in te ro̱o̱l nhial. La kɛm a pal kɛ min te ro̱o̱l nhial. Cɛ Muthɛ jiök guic a gɔaa. Bi lat ni kɛ guic ci guic ɛmɔ. Ci Muthɛ jɛ ben lat ni inɔ. Ci Kuoth te kɛɛl kɛ kɛ rɛy duaar. Mi ci nyiŋ ɛn bo̱l la mac kɛ wäär. Mi ci jiɛɛn jiök ni kɛ cia wuth. Mi cɛ cuɔ̱ŋ jiök ni kɛ bia pua̱t ɛn wanɛ mɔ. Thok jɛ mi bo̱o̱th kɛ. Ɛn ni nyiŋ ɛmɔ kɛnɛ mɛna ŋuɔk kɛ gua̱a̱th i̱ cɛ kɛ ku luɔny jäl kɛ ɣöö bikɛ ku cop. Mun ni cɛ ka̱m kɛ. Ɣöö bia ŋuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛn bi kɔn Kuoth ka̱m liak kɛ ti diaal ti cɛ lat i̱. Tin diaal in canɛ liŋ ti kɛ ŋi̱i̱c in nhiam. Tin diaal in canɛ liŋ ni kɛ ŋi̱i̱c in nhiam, ben kɛ ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn. Ɛn täämɛ kɛ cäŋ kɛ dhieec bi kɔn wä kɛ ŋi̱i̱c in dhieecdiɛn. Kä min bok in bi kɔn lɛp kɛ nhiam, banɛ lɛp ni diit. Ciökä 3 bäth 4. Min ɛ jɛ lɛp a kuën kɛ kɔn, banɛ min ci Kuoth a lar bi kɔn a liŋ. Gɔaa, ciökä 3 bäth 4 lar jɛn. Jɛn kä cua Kuoth Nhial cɔl kɛ jɔw mi di̱i̱t, kä cuɛ loc ni wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ mi rɛl rɔ. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, thank you very much, David. Kɛ kuäni ci kuɛni mɔ. Ɛn i̱ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ kɔl ɛ mat kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö banɛ ti̱ti̱ lat. Min ca lar kɔn wanɛ mɛ rɛy kuän kä min ca kuän kɔn. Ram wi̱i̱ ram kɛl kä cak di̱n. Ɛ dit ni cɛ larɛ. But wi̱i̱ kɛ jɛ. Wä ci ram dee pɛr kɛ wi̱i̱ ba. Dun wä ci dhil tek riɛk. Mi jekä cäŋ ca guic nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ti kɔn kɛ riɛk ti jɛ kɔn kɛ ti ca ŋäc nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ci kɛn kɛ dee piël bɔ. Cäŋ gatdu, ciekdu, nyaadu. Mi ti kɛ riɛk ca dee mɛ nyuak kɛ. Kum puɔ̱ny kɛ go̱o̱l kɛ riɛk tin bä thi̱n kɛ riɛk ti go̱o̱l. Ci ram mi ci nɛmɛ rialikä ma cɛ wi̱i̱. Mi ro̱o̱t kɛ jɛ, ro̱o̱t kɛ ɣöö cɛ jek i̱ ti kɛ riɛk. Cɛ jɔwdɛ kam nhial. Kä ci Kuoth ɛ liŋ ni gua̱a̱th ni wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ mi rɛl rɔ. Aŋu ku Kuoth ɛ lɛ liŋ ɛmɔ? A ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ maari ɛn ŋu? Maari ɛn ŋu a gua̱n ŋäthkä rɛy Kuɔth. Kuoth bä liŋ nɛy diaal ɛ cäŋ nɛy ti thiŋ. Mi ram mi ci lɔcdɛ jath. Cɛ tin diaal tin ŋäcɛ ni wän ni dɔ̱ŋ luäkɛ. Cɛ kä ba̱ny piny cɛ wi̱cdɛ luɔc kä Kuoth cakɛ. La min cɛ thiec cɛ jɛ kɛ Kuoth cɛn kui̱c duɔ̱ɔ̱p in thiec Kuoth kɛ jɛ. In jath lɔaacdɛ nɔmɔ la Kuoth te kɛɛl kɛ jɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti dee kɔn kɛ guic rɛy tëëkɛ. Mëë ca Agar, mëë ca tuk in a gatdɛ. Ci Kuoth luɔc jɔk kärɛw. Ci ji̱ Kuoth wä jiök loc ni jɔk. Loc ni kɛ kuääru ni thɛɛra. Mëë ci gat ben di̱t Ca nyɔk kɛ tuk. Gua̱th i̱ ci rɛw wä nɛ thi̱n ci pi̱th thuk. Wi̱i̱ jɛ gat ba̱ny thi̱n. Kä wi̱i̱ jɛ ni cɛ go̱r bi gat li̱w ɛ gui̱cɛ. Ci jɛ Kuoth wä nyuɔth gua̱a̱ pi̱i̱. Ka̱n ka tëë cɛ puɔthɛ cɛ lar bɛ rɔ kuay kä bɛ buɔ̱m duŋ bi ciaŋdɛ bɛc lɔ̱ŋ. Mɛni cɛ täämɛ kɛn kargan Ishmael bec tikdiɛn. Kam dämanikiɛn. Bɛckɛ kɛ ɣöö tekɛ cärkiɛn ti go̱o̱r. Ya min go̱o̱rɛ bi kɔn rɔ thiec kɛ jɛ wanɛ mɛ. Ɛŋu la ri ka nuŋ kɔn ɔ mi cikɛ tuɔɔk? Tëëkɛ mi gɔaa mi dee kɔn jek kä rik. Mi gɔaa mi dee kɔn jek kä Kuoth mi ci kɔn tekɛ rik. Mi ci rik tuɔɔk lakin kɔn rep kɛ tin kui̱c kɔn kɛ kɔ Kuoth. Kiɛ tin kui̱ la cär kädan kä kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Mi nhiam ala ri ka nyuth kɔn mi cikɛ tuɔɔk. Lakin kɔn nyuth go̱o̱r nhɔk Kuoth kɔn ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th canɛ thiec kä ci rik tɔ̱ kɔc. Ɛ cikɛ thuɔ̱k. Mi ci rik tuɔɔk lakin kɔn jaki ŋäc buɔ̱m Kuɔth. Kä min ci tuɔɔk. Kä ci rik tɔ̱ thuk. Rɛy jalan kiɛ rɛy tëëk mi dee kɔn thi̱n. Mi ci rik tɔ̱ tuɔɔk. La lat kɛ kɔn ɣöö Kuoth diɛɛrɛ. Kɛ nɛy ti ji̱ dueeri ti ce̱tkɛ kɔn. Ɛn ɣöö ɛŋu la riɛkdiɛn? Ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ci tuɔɔk kä Egar. Cɛ Egar luäk kɛnɛ gatdɛ. Wath i̱ ca kɛ tuk thi̱n Abraham kɛnɛ Sarah. Ɛn Kuoth luäk kɛ kɔn. Kuoth cɛ rɔ dee mi tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ kɔn. Kä luäk Kuoth kɛ kɔn, a ɣöö ci kɔn tekɛ ŋäc kɛ min ci Kuoth rialikä. A cäŋ luäk ɛ nɛy diaal bä. Nɛy ti la dil ɛ guiec ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy tin ciɛ ciaŋ kuäär kädɛ cɛ yath piny kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn ciaŋ kuäär kä Kuoth ɛmɛ. Yɛth Kuoth ɛ piny. Kɛ bɛ gua̱c kɛ ciaŋ kuäär kä min ci wä yath piny kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛytɛ. Ŋäcdan kɛ kɛ ma pal kä Kuɔth. Nyuth kɔn ɣöö kɛnɛ Kuɔth. Diɛɛr Kuoth kɛ kɛ. Ce̱tkɛ min cɛ lar diɛɛr kɛ rɛ̈tni kɛnɛ mɛn jɔɔni, kɛ can. Duni diɛɛr Kuoth kɛ ni di ce̱tkɛ. Cɛ lar ni ɣöö mi tëëkɛ naath ti ŋa̱th kɛ Kuoth kiɛ ti lɔcdiɛn kɛ yiey Kuoth. Ya dee kɛ min tɔt tin tekɛ kɛ. Te kɛn a dɛɛk kɛn nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ thuɔ̱k. Buɔ̱kni tin kɔ̱kiɛn ni dee kɔn ben thi̱n. Ɛ cio̱kä 15 bäth 2 tëëkɛ mi lat ɛ kɔn mi dee kɔn ɛ liŋ. Kä min latdɛ jɛ kɛ min ci Kuoth gɔɔy Kuoth in thil pek in ci rialikä min ci lɛp. Lot ni ɣöö thilɛ mi dee Kuoth ɛ tɛy kä kɔn. Kuŋ kɛmɛ Kuoth. Cäŋ ɛ ta̱a̱, cäŋ gua̱a̱th mi ta̱a̱. Ci ta̱a̱ kɛ kui̱ nɛy ni tin ci Kuoth kɛ lɛy kiɛ nɛy tin ci ben rɛy ŋäthkä. Lot ni ɣöö lät Kuoth kɛ kui̱diɛn. Ku bɛ tekɛ mi ŋäc kɛnɛ min lät Kuäär ni Yecu jɛ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Mëë lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kap nhial. Mëë lat kɛ Herod kɛn kuäär pal kä mi tekɛ Yecu mɛ kiɛ bo̱o̱th pal kä mi tekɛ Yecu mɛ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ kä kɛmɛ pal kɛnɛ mɛ. Ya lät Yecu jɛ. Kɛ kui̱ nɛɛni tin ci ŋa̱th. Ɛŋu ci Kuoth ɛ tuɔɔk ɔ? Lätɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö banɛ tekɛ ɣöör nhiam Kuɔth. Ce̱tkɛ mëë te kɔn kɛ ɣöör gua̱th in thop kɛn rim ley ni thi̱n. Te kɔn kɛ ɣöör mi cɔal i̱ Herod. Mi kuany kɛ naath, but Yecu ci kuany naath. Kä cio̱kä 84, bäth 4, mɛnɛ jɛ kuɛn. 84 bäth 4. Gɔaa jɛn ɛnɛ. Jɛn path kɛn in cieŋ dhɔru. Kä puany kɛ ji̱n ciaŋ. Ya ben ci Kuoth a lar ci kɔn a liŋ wanɛ mɛ ruacɛ kɛ kui̱ puthkä. Nɛy tin cieŋ wi̱nith. Nɛy tin cieŋ luaak Kuɔth. Ba puɔth mi dhil jɛ kɛ kɛn. Ɛŋu lät kɛn ɛmɔ luaak Kuɔth bikɛ Kuoth liak, bikɛ Kuoth puany, bi kɛn gɔɔydɛ nyuɔth ɣɔw. Ɣöö Kuoth mi te di ɛ jɛ min ci thalɛ jɛ ka̱n ala ɣöö bɛ nyuɔth kɔn. Amäni kuɔr kɛl wi̱cdɛ 28 bä. Ruacɛ kɛ kui̱ puthkä. Amäni kuɔr kɛl wi̱cdɛ 34 bä. Ruacɛ kɛ kui̱ puthkä. Ŋu la puɔth nɔŋɔ? Ca wec kɔn puɔth baaŋ jɛ kɛ Kuoth. Tëëkɛ puɔth bä kɛ kui̱ kuak ni kɛnɛ kui̱ tëëkɛ min ti kɔn thi̱n. Puɔth baaŋ ci Kuoth rialikä. A puɔth baaŋ mi cɛ rialikä kɛ kui̱dan ɣöö kɔn ji̱ dueeri. Banɛ wä kä Kuoth ni lɔr kä baaŋ kɛ jiɛɛdan bɛ kul wä thuk kɛ jɛn. Kɛ min cɛ lat. Puɔth baaŋ ci Kuoth rialikä rɛy Yecu Kritho. Ba jek ɛ nɛy diaal tin cieŋ rɛy kɛɛmɛ kä Kuɔth. Tin ba guɔ̱ɔ̱r thok ɛn ci Kuoth rialikä. Kuoth ŋun tëk. Banɛ dhil jek ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ gua̱a̱th in ci Kuoth a lar i̱ banɛ jek ɛ. Canɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k. Bi kɔn banɛ kuɛn wanɛ mɛ ci kɔn dit bi kɔn ciök 66, bɛth 15 kɛnɛ 16, kɛ Isaiah ciök 2 bɛth 2. Bi kɔn banɛ ben kuɛn Hebrew. Tin diaal tin cɛ lat kɛ kui̱ bo̱o̱th kä pal kä dan. Ciök 4 bɛth 15 kɛnɛ 16. Jɛn banɛ liŋ ɔ. Yɔɔp cu guut kä Tham ciök 144. Min cɛ lar kɔn wanɛ mi cɛ di mi cɛ kuɛn bä cɛ wee kɛ ɣöö thilɛ kɔn bo̱o̱th pal in di̱i̱t mi ci dee te kɛɛl kɛ kɔn. Rɛy nyuɛnä. Bo̱o̱th pal min di̱i̱t in ci dee te kɛɛl kɛ kɔn rɛy nyuɛnkä. Mi ci Kuoth rialikä ɛ Kuäran Yecu Kritho. Ɛ jɛn ram mëë ca ɣɔw, kä jɛn ram mi ci rɔ luɔc piny ce̱tkɛ kɔn. Mi cɛ te kɛɛl rɛy nyuɛn kädan. Duundɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn kɛ kɔn. Ko mi ci Yecu ben kɛ lua̱ŋ. Gɔɔy puɔ̱ny kädɛ mëë tekɛ jɛ ro̱o̱l nhial. Ci lia̱a̱dɛ lua̱ŋ. A ba riɛm ri Kuɔth piny kɛ kui̱ dueeri kɔn. So ci Yecu rɔɔdɛ luɔc piny kɛ ciaŋ mi ce̱tkɛ ciaŋ Adam. Ciaŋ nyuɛn kä mi ce̱t tekɛ dueer. Duŋ Yecu thilɛ dueer mi cɛ lat. Ca ɣɔ̱a̱n kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni ti bɛc bɛc. Ci ni kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni ti ɣɔ̱a̱n kɛ kɔn kɛ käti. Kɛnɛ dueer. A ciaŋ luäŋ kɛnɛ mɔ kiɛ ciaŋ bum kɛnɛ mɔ. Ciaŋ a go̱o̱r ɣöö bi kɔn kɛn kɛ jɛ mɔ nhiam Kuɔth. Ɛ jɛn ciaŋ in go̱o̱rɛ bi kɔn a ŋa̱c rɛy tɛɛkɛ nɛmɛ. Ɛn tekɛ kɔnɛ. Bɛ dhil tekɛ mi gɛɛr Kuoth thi̱n. Mi cɛ jaak Yecu tëë te kɔɔrä kɛ run diɔ̱k. Kä thilɛ mi com mi lät kɛnɛ. A bar kɛn rɔ kɔɔrɛ. Mi ci riɛk tuɔɔk. Amäni kɛn jaak kɛ jäl thim thim ti kɛn gua̱a̱th mɛ. Rɛy Kuɔth. Bikɛ cuɔ̱ŋ bum ce̱tkɛ min ci Bayböl a lar. Kä tin ci thia̱k a lia̱a̱ rɛy yieekä. Ya bikɛ tëk. Ɛ mi ci Kuoth a lar. Mi ci rɔ yac kɛ yɛ. Thilɛ mi biɛ pen ram kɛl mi raan ŋäthkä rɛy nɛɛni Kuɔth. Ti guɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k in ci Kuoth a lar. Ɛn ni mi lo̱k kɛ kɛn. Mi cikɛ jɔkdiɛn wel Kuɔth. Ŋa̱thdan naŋɛ ni kɔn kä Kuoth. Ce̱tkɛ laŋ ni ci kɔn latdɛ kɛ ni̱n da̱ŋ wäl. Cikɛ kɔn kärɔ̱ kɔn Nuääri laŋ tɔ. Kɛ kɛn Juu diaal in ci ben rɛy Kuɔth. kä Seventh Day Adventist. Ɣöö bikɛ min ca lat bi kɛn ɛ guɔ. Ɛn Kuäran ni Kuoth tëëkɛ kɔc lɔaac kä cɛ kɔn kɛnɛ puɔ̱th baaŋ. Min cɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö bi kɔn luäk. Ŋu banɛ kulɛ lat ɔ? Banɛ rɔ tiɛɛc ni gua̱a̱th puth kä mi ci Kuoth ɛ lat kä. Kɛ kɔn bi rɔ tiɛɛc Kuoth tɔ. Banɛ rɔ tiɛɛc Kuoth i̱di? Banɛ rɔ tiɛɛc Kuoth kɛ laŋ kɛ matdan kɛɛl. Ci kɔn go̱r wä banɛ däk piny. Banɛ go̱r wä banɛ rɔ kɛɛl. Kɛ rɔ lan kɛ rɔ kɛɛl. Jɛn bi buɔ̱m ŋäth kɛn rɔ. Ɛn bi Kuäär Kuoth kɛ kɛɛl kɔn kɛ gua̱a̱th canɛ liŋɛ. Kä Psalm min cɛ lat kɔn banɛ kuɛn cio̱kä 119. 3. 143. Ni ci ram ci ji̱ kɔn ben yu kuën kɔn ni jɛn thuɔ̱kdan bä. Dee jɛ ciök mi gɔaa mi dee kɔn com kɛ kɔr com ti ti banɛ ka̱n kä bäth 2, banɛ wä nyɔk kɛ kɛn kä 9 wä kä 12. Jɛn i̱ cu ja̱ŋdu lɛ luk. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi tëk mi te cuŋ nhiamdu. Amen. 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 Bɛth 9 wä kä 12. Jɛn i̱ kɛn kä kä ji̱ tɛ̈rä ti wä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö cärɛ luäk ji̱. Nyuthni ɣä, nyuthni ɣä kɛ ɣöö bä la̱tdu la̱t kɛ ɣöö ji̱n Kuothdä. Kä yiëëdu min gɔaa bo̱o̱th ɣä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi car car. Jɛn. Amen. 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 Canɛ ti ca lat kɔn di wanɛ mɛ ci kɔn kɛ liŋ. Kä min bä ka̱n ɛlɔ̱ŋ wanɛ mɛ kɛ wee canɛ tɔk kɔŋ dee a kuën kɔn dee canɛ kɛ liŋ. Duɔ̱ɔ̱p mi bi Kuoth kɔn bo̱o̱th kɛ jɛ. Rɛy tëëk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mɛ ca larɛ kä cio̱kä 143 bɛth 2. Ɣöö ɛ Kuoth ci kɔn luk. Ko̱mi luk ɛ kɔn. Thilɛ gua̱n dueer mi tëk nhiam Kuoth ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tëëkɛ raan mi dee kɔn ɛ jek mi gua̱n cuŋni mi tëk nhiam Kuoth. Thilɛ raan kɔn diaal ji̱ dueeri. Ɛ jɛn kä Kuoth ɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ mɔ ɣöö wëë nɛy ti ji̱ dueeri wëë kä kän. Ram mi thil duer ci Kuoth ɛ däk kä kɛ ɣöö thil ɛ duer. Dee tëë ci Yecu jɛ lat kɛnɛ ji̱ Juudh. Cɛ bi jiök mi kɛ yɛn cuur. Lut ni wä lapɛ ji̱ dueeri. Kä mi gui̱ yɛn ci yɛn ɛ ji̱ dueeri. Amäni kɔn bä ko̱ri ji̱ tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ nɛmɛ. Mi ŋäc kɔn ɣöö lapni ji̱ dueeri. Ci Kuoth kɔn bi luk kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee luk kɔw. Mi ci rɔ ŋäc, mi ŋäc rɔ i̱ kɛ ji̱ cuŋni. Ɣöö te kɔn kɛ ɣöö nhiam Kuɔth mi cɔal i̱ Yecu Kritho. Jɛ ram mi ruac kɛ Kuoth. Kä guic kɛ ni loc kɔn kɛnɛ cär kɔn cɛ kɛ tuɔm kä ŋu. Pal kɔn Kuoth kiɛ ci kɔn a pal. Rɛy luaadɛ min cɛ kam kɔn ni bi kɔn cieŋ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛn mi ci Yecu luny jɔk. A cäŋ ba kɔn jɔɔc raar bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Banɛ wi̱i̱ cieŋ ni thɛri jiɛn. Ce̱tkɛ jaath tëë ca joc, tëë ca juɔc rɛy dɔaar. Ŋotɛ. Ŋot Kuoth kɛ mi bɛ te kɛɛl kɛ kɔn gua̱a̱th ca kɔn juɔc thi̱n. Ku rɛydan jɛn a luaadɔ. Mɛn di bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn diaal, kä bɛ kɔn bo̱th kɛ lua̱ŋdɛ. Kä te diaal canɛ liŋ ti ɛn ni ram min bi nɛmɛ mat thi̱n la Friday, ya bɛ ku mat thi̱n. La Thursday ŋa̱t Friday. Ya, canɛ thuɔ̱k kä Thursday. Ɛ jɛn kua̱r nhial kɛnɛ piny. Cakɔ gɔɔydu ŋa̱c kɛnɛ nhökdu mi di̱i̱t. Cakɔ buɔ̱mdu ŋa̱c kɛnɛ diɛɛr kɛ kui̱da. Kɛ ŋu? Ko̱ri kɔ diaal tin jek nɛy kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi dee kɛ luäk jek thi̱n. Ɛn ji̱n kärɔadu. Ɛn luäk nɛy. Luäk nɛy rɛy cäri kɔ. Kɛ tin pen nɛy ɣöö dee kɛ duɔ̱ɔ̱p bi guɔ̱ɔ̱r. Luäk nɛy rɛy cäŋni diaal tin dee kɛ ram jɔk kɛ ɣöö bakɔ wä wä nhiam rɛydu. Luäk nɛy kä tin diaal tin go̱o̱ri i̱ dee kɔ jek a bakɔ wä wä nhiam kä kɛ käm ni kɛ kɔ kɛ yiëë. Tini kɛɛl kɛ ji̱ juathni moc kɛ pual pua̱a̱ny ni kɛ nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔani. Duël wal ɛmɛni ciëëŋ. Tini kɛɛl kɛ ti ciɛɛriku ti ci ŋi̱i̱cni diaal ti thup. Kä bi kɛn kɛ guut kɛ cäŋ in bakɛ liɛn. Ɛni bɛ rɛyda kuäär kä bakɛ ti rɛydu. Ti nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär ni.